Sa se Franck Moka. Wi, donk, Benoît. Bonjour aussi. Ça va bien ? Mo fer enn ti intervansion, si zot enn bwat dible, dible la, li met li mor. Se mo'nn al gete the World Overshoot Day, ki ete an Swis. Zot kone ki mo'nn dekouver? Mo'nn dekouver ki manier ki bann Swis pe konsome, dapre le rapor du World Overshoot, pou bizin, si nou kontign konsome, si bann Swis kontign konsome kouma zot konsome, dan kelke zane, pou bizin de planet edmi pou nouri zot. Eski zot realize azordi ki kalite bann sif alarman? Here you go.